Salam alaikum. On continue avec notre série d'exercices. On arrive à l'exercice numéro 7. Euh, L'entreprise CIMA a pour activité la commercialisation des pièces de rechange. Elle met à votre disposition les informations suivantes. État des immobilisations amortissables au 31/12/2009 avant inventaire. L'entreprise CIMA nous donne ces informations sur ces immobilisations au 31/12/2009 avant inventaire. يعني قبل ما نديرو l'inventaire ديال 2009. يعني هادي l'état des immobilisations فاش غادي يعطيونا لي cumul d'amortissement و les amortissements ديالهم au 31/12/2008. لحقاش 2009 مازال ما دخلناهاش كما كنقولوا ديما. Donc nous avons euh, un matériel de transport et un matériel informatique. Dans le matériel de transport, on trouve un camion et une voiture. Le camion est acquis le 1/9/2008 à une valeur d'origine de 195 000 dirhams, amorti selon le mode dégressif sur 5 ans. Pour la voiture, elle est acquise le 1/7/2004 à 120 000 dirhams. Elle est amortissable selon le mode constant sur 5 ans. Cette même voiture a été cédée le 30/12/2009 à 60 000 dirhams contre chèque bancaire. Aucune écriture n'a été passée, c'est-à-dire que le comptable n'a rien passé lors de la session. Pour le matériel informatique, on trouve trois matériaux. Un PC IBM acquis le 1/7/2004 à 12 000 dirhams. Un autre PC HP acquis le 1/10/2005 à 8 000 dirhams. Et un PC, un computer Dell acquis le 6/3/2009 à 7 500 dirhams. Euh, c'est le matériel informatique, il est amortissable selon le mode constant. Le taux ou bien la durée, on ne la connaît pas. Ce qu'on connaît, c'est le cumul d'amortissement du matériel informatique. On nous demande, le travail à faire, c'est de calculer le cumul d'amortissement du matériel de transport au 31/12/2009 avant inventaire, de déterminer le taux d'amortissement du matériel informatique. Bien sûr, si on détermine le taux d'amortissement, c'est-à-dire qu'on va déterminer aussi la durée d'amortissement, de calculer, de comptabiliser les dotations de l'exercice 2009, constater, pour la quatrième question, constater et régulariser la cession de la voiture. Cinquièmement, compléter les comptes fournis en annexe et dégager leur solde au 31/12/2009 après inventaire. Les comptes en annexe c'est un compte de matériel de transport et un compte amortissement du matériel de transport. Ici, on nous demande de les compléter et de dégager leur solde au 31/12/2009 après inventaire, c'est-à-dire après avoir passé les écritures d'amortissement. Et la dernière question, on nous demande d'établir le tableau des immobilisations autres que financières et le tableau d'amortissement. Euh, donc, je vous laisse essayer bien sûr de répondre à cet exercice. Puis, on va bien sûr en répondre tous. Donc, vous faites pause à cette vidéo et vous essayez de répondre à l'exercice. Donc, pour la première question, on nous a demandé de calculer le cumul d'amortissement 31/12/2008, matériel de transport. Bien sûr, la question كاين بأنه au 31/12/2009 avant inventaire. C'est la même chose, cumul d'amortissement au 31/12/2008.
هنا راه بحال بحال، لحقاش ديك افون افونتير، هنايا راه ما كنديرو الافون افونتير لا والو، يعني او 31 12 2008 او 31 12 2009 افون افونتير هي او 31 12 2008. دونك بالنسبة لو cumul d'amortissement, on doit bien sûr calculer le cumul d'amortissement du camion et de la voiture. Si on arrive, on voit notre tableau, je fais le tableau ديالنا. في الطابلو ديالنا فيه بأنه le camion il est amorti selon un mode dégressif sur 5 ans. La date d'acquisition c'est le 1/9/2008. Donc بالنسبة لينا حنايا خاصنا باقي لينا هاد لا فراكسيون دو موا، يعني من لو موا 9 حتى لو 31/12/2008 هي اللي بقات لينا، هي اللي خصنا نحسبو عليها لامورتيسمون ديال هاد لو كاميون، لحقاش غنحسبوه من لا دات d'acquisition jusqu'au 31/12/2008 selon un mode dégressif. Et bien sûr pour la voiture elle est amortissable selon le mode constant. Donc بالنسبة la voiture غادي نحسبو من le 1/7/2004 jusqu'au 31/12/2008. نجيو نشوفو la correction. Donc cumul d'amortissement 31/12/2008 du matériel de transport. Nous avons le camion, elle est égale à la valeur d'origine fois l'auto fois M sur 12. Bien sûr, la date d'acquisition c'était le mois 9/2008. Donc كيبقى لنا عندنا غير 4 شهور في العام الاول. Bien sûr c'est un système dégressif. L'auto dégressif هنايا كيساوي لنا 20%، لحقاش la durée de vie ديال le camion c'est 5 ans. إلا حسبنا الطون لينيير على 5 ans كيعطينا 20%. و bien sûr le coefficient correspondant لهاد 5 ans هي 2، كنضربوه في جوج كيعطينا 40%. دونك on calcule هذا هو le cumul d'amortissement ديال le camion. 195 000 fois 40% fois 4 sur 12 est égal à 26 000. Pour la voiture, بالنسبة la voiture, غنضربو la valeur d'origine fois l'auto fois M sur 12. La valeur d'origine ديالها هي 120,000. L'auto عندنا bien sûr la durée de vie ديال le matériel ديال la voiture هي 5 ans. Elle est amortissable selon le système linéaire. Donc 100 divisé par 5 est égal à 20% fois هنايا كنحسبوا le nombre de mois من la date d'acquisition jusqu'au 31/12/2008. 54 mois divisé par 12 qui est égal à 108 000 dirhams. Pardon. Donc, le cumul d'amortissement du matériel de transport est égal à 26 000. Voilà le cumul du camion plus 108 000 le cumul de la voiture qui est égal à 134 000 dirhams. Donc 134 000 dirhams, c'est le cumul d'amortissement du matériel de transport. Pour la deuxième question, on calcule le taux d'amortissement du matériel informatique. غادي نرجعوا للطابلو ديالنا باش نشوفوا les dates d'acquisition bien sûr ديال هاد les matériaux. عندنا l'IBM acquis le 1/7/2004 à 12 000 dirhams. هنايا كنحسبوا bien sûr هنايا كلشي راه constant بالنسبة للماتيريال انفورماتيك constant. عندنا هنايا لو cumul d'amortissement، هذا 10,000 درهم هي الكيمول d'amortissement. الHP شريناه في 1/10/2005 ب 8000 dirhams. ديل شرا لو 6/3/2009 à 7500. دونك هنايا غادي نطبقوا العلاقة ديال الكيمول d'amortissement تيساوي لينا valeur d'origine fois taux fois M sur 12. بالنسبة لديل ما غاديش ندخلوه، علاش؟ لحقاش هاد الكيمول d'amortissement ديال هو سي 2009 افونتير يعني au 31/12/2008 هاد لو cumul d'amortissement. دونك حنايا امتى شرينا ديل؟
ما شريناه حتى لو 6 3 2009. دونك هاد الكيوميل غادي يطبق على هاد الجوج فقط، ديال هاد الجوج، ديال هاد لي بي ام ولا اش بي. دونك فاش غادي نديرو لو كالكول، on va procéder comme suit. On a cumul d'amortissement matériel informatique est égal à cumul d'amortissement IBM. يعني كنحسبوا الكيمول ديال الاي بي ام بلس الكيمول ديال اش بي. عندنا ماتيريال انفورماتيك الكيمول ديالو هو 10000 درهم كما شفنا في الطابلو، كيساوي لينا 12000. كنضربوها في التي اللي هو لو طو، هذا هو علاش كنقلبو حنا اصلا لو طو، فوا 54 سور 12. هذه هي المده اللي دوز عندنا لي بي ام من نهار شرا جوسكو 31 12 2008، بلس 8000 فوا تي لو طو فوا 39 سور 12. هاد 39 سور 12 هي المده اللي دوز عندنا من اش بي من نهار تشرا جوسكو 31 12 2008. كنجيو اون كالكول، كنديرو معادله من الدرجه الاولى، بيان سور سي دي ماتيماتيك. اون كالكول on trouve t est égal à 0,125. كنضربوها في 100 كيعطيني 12,5%. دونك بالنسبه الى بغينا نحسبو لا durée de vie d ولا n كيساوي لينا 100 divisé par 12,5 qui est égal à 8 ans. Donc la durée de vie du matériel informatique هي 8 سنين، والتو d'amortissement هو 12.5%. La troisième question, on calcule les dotations de 2009. On les calcule et on les comptabilise. D'abord نحسبوا les dotations ولا les annuités ديال 2009. بالنسبة للماتيريال دو ترونسبور عندنا لو كاميون il est amorti selon le mode dégressif. فالعام الاول في لا كيسيون لا بروميير كيسيون حسبنا لامورتيسمون ديال العام الاول ديالو ديال 2008، لحقاش حنا لاكيزيسيون كانت في لو 9 لو موا 9 2008. دونك حسبناها ها هي. انطلاقا من هاد لو كالكول غادي نحسبو لا دوطاسيون ديال 2009. كناخدو لا فالور دوريجين تنقصو منها بيان سور الكومول دامورتيسمون ديال العام الاول اللي غادي يكون بيان سور هي لانويتي، لحقاش يلاه العام الاول ديالنا. كنجي كندير 195000 تنقص منها 26000، كنضربها في 40% فوا 1 دوزات عندنا هنا ديال العام. كنحسبو لو كالكول على اون اني كيساوي 67600. كنجيو تنديرو لو كالكول ديال لا فواتور. بالنسبه لا فواتور elle est égale 120 000 fois 20% fois 6 sur 12 qui est égal à 12 000. علاش درنا 6 على 12؟ tout simplement لحقاش إلا رجعنا لا date d'acquisition ديال لا فواتور غادي نلقاو بأنه دخلت عندنا في لو 1/7/2004، غادي دوز 5 ans، يعني غادي تسالي 5 ans في لو موا 6 2009. إلا حسبنا من لو 1/7/2004 حتى لو موا 6 2009 غنلقاو بأنه هاد لو ماتيريال دوز عندنا 5 ans، دونك il est totalement amorti. دونك سالا في لامورتيسمون ديالو عندنا دوز عندنا 5 سنين. داكشي علاش حسبنا فقط على حسبنا 6 على 12 تو سامبلومون. دونك هذه هي لا دوطاسيون دو لا فواتور. كنجيو تنحسبو دوطاسيون ماتيريال دو ترونسبور، تنجمعو فيها لي دوطاسيون بجوج ديال لو كاميون بلس لا فواتور. 67600 زائد 12000 كيعطينا 79600. Après, on calcule les dotations ديال le matériel informatique. بالنسبة لو matériel informatique لقينا لو طو، دونك on calcule غادي نديرو لو calcul مباشرة. كنديرو
12 000 fois 12%, qui est égal à 1500. 8 000 fois 12,5%, qui est égal à 1000 dirhams. Puis, بالنسبة لدال 7500 fois 12% fois 10 sur 12. علاش؟ لحقاش هاد لو ماتيريال دخل عندنا في لو موا 3 2009. داكشي علاش حسبناه على 10 شهور. دو موا 3 او موا 12 كيعطينا 10 شهور بطبيعة الحال، حسبناه على 10 شهور على 12 كيعطينا 781.25. دونك كنديرو لي دوطاسيون ديالنا ديال الماتيريال انفورماتيك 1500 plus 1000 plus 781,25 qui est égal à 3281,25. كنجيو لا كونطابيليزاسيون كنكونطابيليزيو بيان سور au 31/12/2009 les dotations ديالنا. كنديبيتيو لو كونت dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles اللي راه ممكن نقسمو كل حاجه نديروها بوحدها. هنايا درت جمعتهم في نفس لو كونت، مي راه ممكن نقسمو بطبيعة الحال. On le débite par le total ديال les annuités كاملهم ديال matériel informatique et matériel de transport، يعني ديال 79600 plus 3281,25. Le crédit, je crédite le compte de 1834 à amortissement du matériel de transport à 79 600 et le compte 28 355 amortissement du matériel informatique à 3281,25. كنديرو هنا dotation 2009. Puis on va passer à la quatrième question. La quatrième question, on nous a demandé de régulariser et de comptabiliser la session. يعني نريغولاريزيو ونسجلو وندخلو في لا كونتابيليتي ديالنا ديك لا سيسيون. فوالا كونستاتي ريغولاريزي لا سيسيون دو لا فواتور. إلا رجعنا لو طابلو ديالنا هنايا طلبوا لينا نديرو لا ريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون ديال هاد الموبيليزاسيون ديال لا فواتور. Donc la voiture, la date de cession c'était le 30/12/2009 à 60 000 dirhams contre chèque bancaire. Aucune écriture n'a été passée. يعني le comptable ديالنا ما دوز حتى écriture. هنايا بطبيعة الحال le matériel هنايا il est totalement amorti. يعني بالنسبة لا dotation complémentaire دوزناها في la comptabilité ديالنا في la question 4. بالنسبة لا question 4 pardon بالنسبة لا question 3 دوزناها هنايا، يعني راه كانت داخلة هي هادي هي لا دوطاسيون كومبليمونتير. دونك ما كاينلاش ندخلوها في لا question 4. كون جاب الله ما دوزناهاش هنا غندخلوها هنايا، ولكن لو فيت بانه دخلات اوتوماتيكمون حنا ما غاديش نديروها هنايا، غنديرو دو زيكريتور. ليكريتور الاولى د لا سيسيون، الثانيه ديال لا سورتي دو ماتيريال من لو بيلون ديالنا. دونك voilà, la voiture est totalement amortie, donc on va procéder à deux écritures, la vente et la sortie de la voiture du bilan. كما قلت لكم هنايا ما غاديش نديرو لا دوطاسيون كومبليمونتير لحقاش تو سامبلومون ديجا دوزناها هنايا. دونك كنجيو كنديبيتيو لا بنك لو بري دو سيسيون اللي هو 60 000 درهم، وكنجيو هنايا كنكريديتيو produit de cession des immobilisations corporelles le prix de cession 60 000 وكندوزو هاد l'écriture في la date ديال la vente. كنجيو au 31/12/2009 كنديرو la sortie du matériel de transport، كنخرجوه من le bilan ديالنا، كنديبيتيو amortissement du matériel de transport بلو مونطون ديالو، وكنكريديتيو matériel de transport la valeur d'origine dialo, la valeur d'acquisition
باش كنخرجوه بيان سور من لو بيلون ديالنا كنسولديو به هاد لو كونت ديال الماتيريال دو ترونسبور وهاد لو كونت amortissement du matériel de transport. La cinquième question. La cinquième question nous a demandé bien sûr, de compléter les comptes schématiques. Là, on va revenir à la question. Je faut les informations que nous avons. Un solde débiteur 315 000. Le montant de débit plutôt 315 000. Et le montant de crédit de 134 000. Donc, هنايا شوفوا كيفاش غادي نكومبليتيو هاد الكونت شيماتيك. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور بدينا ب 315 000 سيتادير هذه هي لا سوم ديال لا فواتور بلس لو كاميون. هادو هما لي سوم ديالهم. يعني هادشي اللي عندنا حنايا اصلا في الماتيريال دو ترونسبور. عندنا دو ماتيريو. عندنا لو مونطون ديال الكاميون اللي هو 195000 زائد لو مونطون ديال لا فواتور اللي هو 120000. دونك دو توتال هو 315000. من بعد اش درنا؟ حيدنا من لو بيلون ديالنا، حيدنا منه لا فواتور اللي هي هادي، راه دوزناها هنايا، ها هو دازت عندي هنايا. دونك حيدناها اوتوماتيكمون غادي غيبقى عندي واحد لو سول ديبيتور ديال 195000 درهم. يبقى عندي ان سول ديبيتور ديال 195000 درهم. يعني بانه بقى عندي ان سول ماتيريال اللي هو لو كاميون. بالنسبه لامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور، في l'amortissement كان عندي في لو كومول d'amortissement كان عندي 134000 درهم و 31/12/2008 بيان سور هادي. من بعد اش درنا؟ دوزنا لي دوطاسيون ديال 2009 و 31/12/2009 هما لي دوطاسيون 79600 بجوجهم ديال لو كاميون et la voiture. Après اش درنا؟ في لا سورتي ديال لا فواتور ها هي دوزنا هنايا اون اكريتور في الديبي ديال لو كونت امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. دونك ها هي جبناها هنايا 120000 درهم. هادي اكريتور ديال لا سورتي ديال ماتيريال دو ترونسبور، ها هي جبناها من هنايا. دونك كيولي عندي ان سولد كريديتور ب 93600. هادي il représente le cumul d'amortissement ديال le camion au 31/12/2009. ولا عندي لو سول ديال le cumul ديال l'amortissement ديال le camion bien sûr لحقاش هو اللي بقى عندي في le bilan ديالي ولا في le patrimoine ديالي في الكونت ديال الماتيريال دو ترونسبور. J'espère que c'est clair. On passe à la dernière question. On nous a demandé d'établir les tableaux des immobilisations financières ou les tableaux des amortissements au 31/12/2009. بالنسبة le tableau des immobilisations عندنا les immobilisations corporelles عندنا matériel de transport et matériel informatique. في الاول في الديبي ديال لاني ديال 2009 كان عندي matériel de transport كان عندي دو ماتيريو la voiture et le camion. l'augmentation هنايا ما شرينا حتى كاميون au cours ديال 2009 ما شرينا والو، ما شرينا باردون حتى matériel de transport. les diminutions كانت حيدنا كانت لا سيسيون ديال ولا سورتي كاع من لو بيلون ديال la voiture ها هي 120000 درهم لا فالور دوريجين ديالو.
Le montant final de l'exercice au 31/12/2009 هو 195,000 يعني هذا المونطون ديال لو كاميون اللي بقى عندي هو اللي بقى عندي بوحدو في لو كونت ماتيريال دو ترونسبور. بالنسبه لو ماتيريال انفورماتيك كان عندي في الاول اش بي اي بي ان واحد بلا فالور دوريجين ديالو 12000 وواحد 8000 يعني في التوتال كيساوي ليا 20000. لي زوغمونطاسيون شرينا ان اوتر ماتيريال انفورماتيك اللي هو ديل شريناه ب 7500 دونك زدناه. لي ديمينيسيون ما خرجنا حتى واحد من لو باتريمون ديالنا دونك لو مونطون فان ديكزارسيس لو مونطون ديال لي 3 بي سي ديالنا ديال 3 ماتيريال انفورماتيك اللي هي 27500 درهم. Après, on passe au tableau des amortissements au 31/12/2009. Donc, nous avons un matériel, نفس les éléments, matériel de transport et matériel informatique. Le cumul début d'exercice, يعني في الأول ديال l'exercice ديالنا au 1/1/2009 غيكون لنا الكومول هو ديال au 31/12/2008 bien sûr. ديالنا بالنسبة للماتيريال دو ترونسبور 134,000 درهم هذا الكومول d'amortissement. Les dotations ديال 2009 كانوا بلوردر ديال 79,600 درهم. هذا هو التوتال دي دوتاسيون ديال الكاميون بلس لا فواتور. somme des éléments sortis, la somme des éléments sortis هي هادي 120,000 ديال لا فواتور هي فاش خرجناها. دونك كيعطيني كومول امورتيسمون فان ديكزيرسيس اللي هو هذا 93,600 هذا ديال لو كاميون بيان سور لحقاش خرجنا لا فواتور دونك بقى لي غير لو كومول ديال الكاميون بوحدو. بالنسبه للماتيريال انفورماتيك كومول ديبي ديكزيرسيس اللي كان عندي في الطابلو هو 10,000 درهم يعني او 31/12/2008 ولا او 1/1/2009. لي دوتاسيون اللي حسبناهم هما 3281.25. on a rien cédé ما كان لا سورتي ديال حتى ايليمون دونك لو كومول جديد ديال او 31/12/2009 هو 13,281.25. Donc, j'espère bien que vous avez très bien assimilé, vous avez très bien compris l'exercice. Et je vous retrouve, Inch'Allah, dans une prochaine vidéo pour l'exercice, Inch'Allah.